Agbalbalaag ti Regional Highway Patrol Unit Cordillera kadagiti umili iti panaganad na kontra iti panagraira ti motor vehicle scam iti riyon. Sigun iti opisina karaman iti motor vehicle scam ti labas kasa scheme, assume balance wenno pasalo scheme, red tangay, benta bawi, kensang labawi. Iti datos ni RHPU Cordillera iti 2025, dumanon iti 244 motor vehicles ken 405 motorcycles. Tinempound da manipod kadagiti motor vehicle scams. Bayat dumanon iti 28 ti motor vehicles ken 94 ti motorcycles ang nakarnap. At damatan ti nakamagda nga individual manipod iti 3 a grupo ang mga aramid iti scam. Ti may sa grupo at Dayjay Kalinga, bayat ati duwati adda iti Baguio City. Nainggit ti palagip ti pulisya iti panagbalinan na ridam kadagiti katransaksyon tapnosan ang nalaka ang mapukaw ti motorsiklo wenno lugan no daytoy ket ipaabang wenno ilako dagiti masaknan.